Berkali-kali Happy Asmara menegaskan jika dirinya dan Delva Irawan hanyalah sahabat dekat. Tak akan terjadi rasa cinta yang tumbuh di antara keduanya. Meski Happy dan Delva kerap menghabiskan waktu berdua-duaan, Delva pun kerap digoda Happy yang ingin tahu siapa sosok pacar Delva. Namun saat ditanyai soal statusnya yang jomblo, Delva hanya diam pasrah. Hal ini terekam saat Happy Asmara melakukan live Instagram, dikutip Kamis, 10 Agustus 2023. Happy merasa kasihan dengan sosok pacar Delva yang tidak diketahui siapa identitasnya. Delva bersikukuh dia sedang tidak memiliki gebetan siapa-siapa. Namun Happy juga ngotot dan yakin jika Delva pasti punya gebetan. Aku tak ngudu. Kau jomblo tak, Fa? Jomblo tak? Tenan parah, kok kayak puas rah ngono. Jomblo parah? Aja tak kok ngono kuwi. Hah? Aja tak kok ngono kuwi. Oh, ndek pacar. Sorry, Mbak. Sorry, bingung. Sorry, Mbak. Yang lagi deket sama Deva ya, sorry. Ya, maksudnya deket apa? Ini apa bingung? Lah, kamu jomblo karena nyari jomblo. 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 Oh, jomblo. Jadi ya nggak apa-apa tuh aku deket-deket. Aku lihat punya pacar omong. Jadi aku ndak saken pacarmu. Kok adem ini tuh ya, Pak? Aja takon ngono kuwi. Enggak rai grogi. Iya, sedih wedi tak. Wedi lek tak paksa tak nembak aku. Guyon-guyon. Kadang romantis, kadang ra gelem dijodoh no, piye ta kok gedeng. Emang Dek, emang kita itu konsepnya sahabat sejati. Bukan enggak mau dijodoh no, yang sak nih pacare Delva. Kan aku pengen Deva jomblo, sorry. Bisa. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.